Stel mes ku nos ta bisa nos ta bai sis e fire trese pas i trankilidat di parti frakshon di por pa loke ta trata ku señora Minister Marisol Tromp. Nos tin un problema tòg mas serio pasobra den Konseho di Minister ku no tin nada ke aber ku partido por en prinsipio so, ta bisa ku nan no por traha ku e minister mas. Awor ta Alan Howell ta bisa, señor señor presidente. Esaki ta loke ta sali for di Conseho di Minister ta bisa ku shete minister a bisa ku nan no por traha ku e minister mas. Ami awor komo parlamentario loke ta mi loke ta mi trabou ta pa trese e pas i trankilidat i gobernashon mester kontinuá. Awor ta fásil, señor presidente. Awe ta importante pa sa i ta e lugá korekto nos ta aki den pa bai disidí kiko ta pasa ku e gobernashon aki. Pasobra si bo tin shete minister ta bisa ku nan no ta bai traha mas ku e minister. Enta ni problema mas solamente di di fraccion di por. Enta problema mas di Staten. Nos tin un problema hopi grandi. Pasobra e gobernacion por continua. E ora ta importante awe, señor Presidente, pa despues e reunion aki nos saca nos som. Sea nos ta bay pidi e retiro di un minister pa e gobernacion por sigui mirando cu nos ta den crisis pa asina trece e e paz y e trankilidad of gobierno mester bay cas. Am no ta bisa con manera ta, señor Presidente, pasobra cu si e minister keda mes Anto e shete mene e shete ministernan ku ta skibi ki den nan ta bisa ku nan no por traha kuné, dan hou het op tòg? Dus e ta hopi importante pa nos komprondé awe i pueblo tambe komprondé kiko e reunion aki ta enserá, pa kon importante ta.